أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат биле. Бу сыйлы айда оразаны юсюнден эмда Рамазан айны юсюнден сёлешебиз. Бу ай керти, керти берекетли айды, керти сыйлы айды. Аны юсюнден сёлешиб тебресек, къолубуздан келлик тюлдю аны ашхылыгъын айтыб бошаргъа. Алай а бир-бир затларын эсгерирге кюрешебиз да. Уллу Аллах Субханаху ва Тааля сыйлы китабында айтады: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Ораза ай, Рамазан ай, ол айды, дейди, къайсыда Къуран тюшген эсе. Къайсыда Къуран тюшген эсе, адамлагъа тюз джолну кёргюзте, эмда адамлагъа аны ангылата, эмда адамлагъа ортаны айыра. Хакъ бла алдаукъну. Хакъ бла алдаукъну ортасын айыра. Тюзлюк бла терсликни ортасын айыра. Къуран тюшгенди. Къачан? Бу сыйлы айда. Бу айны эм уллу сыйларындан неди? Къуран тюшгени. Къуран бу ай тюшюб башлагъанды Аллахны келечисине, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден бу ай, Рамазан ай, бир да артыкъ сыйлы болгъанды къалгъан айладан. Айтхан эдик, бу ай кирсе, джандетни эшиклери ачылады, джаханимни эшиклери джабылады. Эмда шайтанла тутулгъан этилди деб. Бу айны сыйын Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, бир да бек бергенди, бир да бек кёргенди. Ибн Аббас айтады, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, эм чомарт адам болгъанды, къолунда болгъан ашхылыкълары бла, дейди. Ол къолунда болгъан хайырны, ашхылыкъны, байлыкъны тыймагъан кишиден да эм чомарт адам болгъанды. Эм да чомартлыгъы эм бек кёрюннген заман, дейди, ол Рамазан ай келсе, Джибрилге тюбесе, дейди. Джибрилге тюбесе, Джибрилге къачан тюбегенди? Рамазан ай кёб тюбегенди. Айтады Ибн Аббас, ол кече сайын Джибрилге тюбей эди, Рамазан айда Къуранны анга окъуй эди. Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, Къуранны Джибрилге окъуб тургъанды кече сайын Рамазан айда. Эмда аны ызындан къошуб айтады, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, Джибрилге тюбеген сагъатда чомартлыгъы аллай кёб бола эди, аллай уллу бола эди, бош джелден эсе, бош джелден эсе чомарт эди, дейди. Ай, бош джелни джукъ да тыймайды. Бош джелни джукъ да тыймайды, къайры сюйсе ары барады да, аны чомартлыгъын да джукъ да тыймай эди деб, аны ангылатады бизге Ибн Аббас. Бу айны сыйынданды ол да. Эмда Кааб ибн Уджра деген сахабий айтады, бир кере Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, минбаргъа миниб баргъан сагъатда бир атлам этгенинде, «Амин» деб бизге эшитдирди. «Амин» дегенни магъанасы неди? «Амин» дегенни магъанасы, «Я Аллах, сен къабыл эт» деб, неда «Алай болсун» деб Аллахдан тилекди. Дуаны ызындан «Амин» деб нек айтабыз? «Я Аллах, сен ол дуаны къабыл эт» деб айтабыз да. Неда «Я Аллах, ол дуа болсун» деб, ол дуада тилеген затыбыз болсун деб айтабыз да. Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, бир атлам этгенинде минбаргъа «Амин» деб айтды. Экинчи атлам этгенинде да «Амин» деб айтды. Ючюнчю атлам этгенинде да «Амин» деб айтды. Андан сора айтырын айтыб бошаб, минбардан тюшюб бошагъанында, аны асхаблары сордула: «Я Аллахны келечиси, сен бюгюн аллай зат этдинг, бюгюннге дери этмеген затынг этдинг. Не эди ол? Нек айтдынг сен алай?» — деб соргъанларында, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, айтды: «Мен минбаргъа мине тебреген сагъатда меннге Джибрил келди да айтды: „Узакъ болсун, ким Рамазаннга джетген эсе, эмда аны гюнахы кечилмеген эсе“. Ол сагъатда мен айтдым: „Амин, Алай болсун, эй Аллах, сен къабыл эт, деп. Андан сора экинчи атлам этгенимде айтды, дейди, Джибрил: узакъ болсун, кимни къатында сен эсгерилген эсенг, ол да сеннге салауат айтмагъан эсе, дейди. Кимни къатында сен, о Мухаммад, эсгерилген эсенг, сени атынг эсгерилген эсе, ол адам да сеннге салауат айтмагъан эсе, ол да узакъ болсун, дегенди. Ол сагъатда Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, амин деп айтды. Ючюнчю атлам этгенимде да айтды, дейди, Джибрил: узакъ болсун, ким атасы, анасы къарт болуп, аланы къартлыкъларын кёрюп, неда аладан бирин къартлыкъларын кёрюп, ол анга джандетге кирирге себеп болмагъан, дейди. Атасын, анасын къартлыгъын кёрюп, ол зат да анга джандетге кирирге себеп болмагъан, ол адам да узакъ болсун, дегенди. Ол дегенни магъанасы, Джабраил мёлек келип, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, минбаргъа минген сагъатда дуа этгенди. Я Аллах, сен джандетингден узакъ эт кимни, ким ораза айны джетген эсе, Рамазан айны джетген эсе, анда къуллукъ этип, сени рахматынгы табалмагъан эсе, кесини гюнахларын кечдирилмеген эсе, ол адамны джандетден узакъ эт, деп дуа этгенди. Ол айны сыйын кёрюп, ол айны ашхылыгъын кёрюп, ол айда сеннге къуллукъ этип, сени разылыгъынгы табалмагъан адам джандетге тыйыншлы адам тюлдю, деп дуа этгенди. Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, ол дуагъа амин деген. Дуа этген кимди? Эм ашхы мёлекди. Амин деген да кимди? Эм ашхы адамды. Ол дуа къабыл болмай къаллыкъмыды сора? Андан сора салауатны юсюнден да айтханды. Узакъ болсун джандетден, кимни къатында сен эсгерилген эсенг, о Мухаммад, ол да сеннге салауат салмагъан эсе. Ол себепден Аллахны келечисин, саллаллаху алейхи ва салламны, эсгерген сагъатыбызда, неда ким эсе да эсгерген сагъатда салауат салыргъа керекбиз биз анга. Салауат салыргъа керекбиз. Аллахны саламы да, салауаты да анга болсун дерге керекбиз. Не къарачайча, не арабча, билген тилинде Аллахны келечисине, саллаллаху алейхи ва саллам, деп салауат айтыргъа керекди. Эм да ючюнчю да атагъа, анагъа ашхы болгъанны, иги болгъанны юсюнден сёлешди, айтды: узакъ болсун джандетден ким атасын, анасын къартлыгъына дери кёрюп, ол джандетге кирирге себеп болмагъанын, дейди. Ай, атаны, ананы сен къартлыкъларында кёрюп, алагъа ашхы болсанг, иги болсанг, ала сени джандетге джыярыкъдыла. Алай а сен джандетге кирелмеген эсенг, атана, анана ашхы болмагъанса, иги болмагъанса, сен джандетге кирирге тыйыншлы адам тюлсе, узакъ болсун, деп дуа этгенди да, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, амин деп айтханды ол дуагъа. Я Аллах, сен къабыл эт, деп ол дуагъа тилек этгенди. Аллах субханаху ва тагъала бизге кюч, къарыу берсин бу сыйлы ай, Рамазан ай, Аллахха къуллукъ этерге, Аллахны разылыгъын табаргъа. Ким бу айда ораза тутуп, къуллукъ этип, кесини гюнахын кечдирген эсе, аланы ичлеринде болургъа Аллах субханаху ва тагъала бизге ол насыпны берсин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.